Гуьржийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло таллам болийна ПӀаьнгарчу-Ӏуьжехь полицин белхалошна тӀелатар дар а, тасадаларш хилла леррина техника йохор а хьокъехь. Министралло динчу дӀахьедарца, цигахь тоькан станци яр юха дӀадолош хиларца доьзна, цига хьажийна хилла Кахетин регионера 35 полисхо. Дийцарехь, меттигера бахархой тӀелетта полисхошна, тӀулгаш детташ, ткъа цул тӀаьхьа цига хьажийна хилла кхин а полицин ницкъаш. ПӀаьнгазехь хиллачу тасадаларшкахь лазийна ву 55 стаг, 38 полисхо а, 18 меттигера вахархо а. Тасадаларш хиллачу метте веана Гуьржийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Гахария Георгий. Цул тӀаьхьа меттада доладелла хьал. Министро кхайкхам бина ПӀаьнгазарчу бахархошка синтеме хилахьара аьлла. Гахарияс дӀахьедар дина, Биркианин гергахь ток йоккху станци юьллур яц, нагахь 90% цигара бахархой цунна реза ца хилахь аьлла. Министро билгалдаккхарехь, электростанци йилларх лаьцна хаттар меттигерчу бахархошца дийцаре дийр ду цигахь болх бечу компанино. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана декъалвина Зеленский Владимир Украинин президентан харжамашкахь толам баккхарца. Зеленский Владимиран аьтто хилийла лаьа Украина денъярна а, Украинин а, Оьрсийчоьнан а халкъаш цхьаьнакхетарна а тӀехьажийначу дикачу гӀуллакхашхула, яздина цо шен Telegram-каналехь. Оханан беттан 21-чу дийнахь шолгӀа мур хилла Украинин президентан харжамашкахь. 70 сов процент кхаьжнаш гулдеш толам боккхуш ву Зеленский. Президентан харжамашкахь толам баккхарца иза декъалвина Американ президенто Трамп Дональда а, Канадин премьер-министро Трюдо Жастина а, кхечу пачхьалкхийн куьйгалхоша а. Нохчийчохь хи чу дахана 5 шо долу бер. Бохам хилла Теркйистерчу ЧӀулга-Юьртан гергахь. 5 шо долу кӀант Ӏома йистехь ловзуш хилла шен нийсархо волчу шичица. ЦӀеххьана иза хи чу вахана, берда йисте еана гӀар схьаэца дагахь чукховдар бахьана долуш. Хилларг толлуш бу талламан комитетан меттигерчу урхаллан белхалой.